La bière est arabe, elle surgit effervescente du désert, elle pétille dans les veines des anciens caravaniers qui sous les étoiles buvaient ce que l'eau ne pouvait offrir, un peu d'oubli, un peu de rire, beaucoup de flatulence. Les Sumériens brassaient, les Babyloniens trinquaient, à l'est de l'Empire, dans les oasis de l'esprit. Elle est arabe, pas islamique, attention, elle précède l'islam comme le couscous précède la fourchette. Le whisky, lui, attend le brouillard pour exister. Il naît dans les caves froides, les brumes celtiques, les chants dépressifs de l'Écosse, les cœurs fermés, les gilets en laine qui grattent. Il est méticuleux, secret, jaloux de sa recette. Le whisky exige la solitude, l'ennui, la pluie. Il n'a pas d'amis, il a des clients. C'est une boisson qui juge, il faut le boire dans des verres tristes, à la lumière d'un feu qu'on allume pour ne pas pleurer. Il coûte cher, il parle anglais avec un accent de juge, il a une odeur de regret et de cigare mal éteint. La bière, elle, ne juge pas, elle accueille, elle rit, elle rote, elle mousse dans les mariages chaotiques, dans les barbecues de l'arrière-pays. Elle est le peuple, elle est le cousin à moitié saoul qui danse trop tôt et trop mal. Elle est généreuse, accessible, analphabète parfois, mais sincère. Elle n'a pas de compte à rendre sauf au foie. Elle ne demande pas de robe ni de glaçons. Elle se boit tiède, froide, cachée, offerte, partagée, volée. Elle est arabe car elle est désinhibée mais contrôlée. Le whisky, au contraire, est un ministre. Il faut l'aimer en silence. Il faut l'attendre. Il faut faire des grimaces en le buvant comme si c'était un plaisir de souffrir. Il parle en notes boisées, en fût de chêne, en phrases de dégustateur frustré. Il coûte l'équivalent d'un mariage civil. Il se boit seul, souvent à côté d'un roman de Dostoïevski ou d'un pistolet chargé. Il est le symbole d'une civilisation qui a colonisé le monde mais n'a jamais su faire une blague sans l'écrire avant. Il est occidental jusqu'au malaise. La bière a ce parfum de contradiction typique de l'arabité, interdite mais omniprésente. Elle ne se prend pas au sérieux, elle est démocratique. Même l'étudiant fauché peut en acheter une et faire semblant d'avoir une vie. Le whisky, lui, exige la nappe. Il a besoin d'une discussion sur l'économie mondiale, d'un cigare cubain, d'un divorce en cours. Il est l'ennemi du bruit, du corps, de la fête. Il est froid, il est méthodique, il est protestant. Il n'est pas arabe, il est occidental parce qu'il doute, parce qu'il culpabilise, parce qu'il préfère mourir de cirrhose que de rire. La bière sait parler toutes les langues. Elle s'adapte aux gobelets en plastique, aux bouteilles sans étiquette, aux réfrigérateurs d'appoint. Elle est aussi à l'aise dans les ruelles d'Alger que dans les festivals de Tomorrowland. Elle traverse les frontières comme une chanson rail, vulgaire, libre et inoubliable. Le whisky, lui, a besoin d'un visa. Il veut des douanes, des passeports, des preuves. Il aime les ambassades, les salons feutrés, les discussions en anglais sur le taux de change. Il est occidental car il veut contrôler l'ivresse, la réglementer, l'authentifier. Il veut mettre des notes, des points, des étoiles. Il croit qu'on peut noter une boisson comme on note un étudiant. Il croit au mérite de la fermentation. La bière, elle, ne croit en rien, sauf à l'instant. Elle est arabe parce qu'elle n'attend rien, sauf un sourire. Le whisky est occidental parce qu'il a un emploi stable, une assurance vie, et il ne s'amuse que le vendredi entre 19h30 et 22h. Il ne danse pas, il ne crie pas, il te rend triste avec élégance. C'est ça l'Occident, la déprime en cravate. La bière est arabe parce qu'elle te rend con, mais heureux. Elle fait faire des gestes absurdes, des aveux inutiles, des déclarations d'amour à des murs. Elle fait chanter faux, danser laid, mais elle te fait vivre.